Pho KSA maiphu lapen kongchunbang ahoi kangvaiji apharman nomination alo kejok. Bharatiya Janata Yuva Morcha atum pen bike rally kapamanpon. Sarupathar Mondol Committee atum pen Mera Booth Sabse Majboot ajaimek kedeng padopon. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Pini Vosik niphai 27 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho Aro Asahem along KSA Advisor Board Leon Engleng, Bijoy Bey, Philip Taro atum pen kilik mate meiphu chunbang kangvai kapadoji aphuthak pherangke amei kapadopon. Pherangke amei kephapon along kapachinipon ke non kevangji Vosik niphai 29 arni KSA Inglongpho maiphu anghoi lapen kongchunbang anghoi apharman kilik padoponpo. Laso along pini nomination alo jokpon tanglo. Sonsi meiphu anghoi apharman kilik kachepateponji along banghini si nomination alo joklo. Thangsing Timung lapen Mirjeng Kro angbongsi meiphu anghoi apharman chedanponpo. Lapen thu kongchunbang anghoi apharman bangkethom abangphu atum nomination alo kejokpon ke Buddho Terang, George Timung, Barnabas Killing atum henlo. Lasi kevangji Vosik niphai 29 arnisi angthek longponpo. Anparta mesen ingsamjin pensi pachunponpo puta Advisor Board atum pen pachinipo. Charli Asong, mate Karbi Student Association Advisory Board pen nelimen Leon Engleng, pen pu ex-president mate non Advisory Board along a member lo, kehai Sir Bijoy Bey, pen pu nelitum along ako advisor inut dochilang, alangli Sir Philip Taro. Nelitum bangkethom pensi la Karbi Lo Charli Asong mate KSA election kapadoji aphan nelitum a board nelitum pensi chariponlo. Si labangso alamthe pensi nanglitum aphan nangkephalo lapen nanglitum aphan nangpachinidun kangtung nanglitum a-through pen nelitum KSA klem rapet akorte ingjir atum aphan sitame labangso alamthe nangpali piji aphansi nanglitum aphan nangchophalo. Si nelitum Karbi Student Association election lake mate maiphu lapen kongchunbang kangvai lake non 29 June 2023 arnisi voting po. Lapen labangso ka-votingji along nelitum voting rights komat amatsi kedo ma, lapen a-candidate komat ma, lahai kadokave sitame nelitum along pini an non an nelitum along ready etlo. Lasi nomination ke-file ke padap baji 10 pensi chenglo, baji 9:30 pen, lapen nomination ke-file process tanglo, nelitum scrutiny tanglo, then non candidate aphan amen sitame nelitum tarampo. Lapen lahai kadokave si pini nanglitum aphan nangphalo. Then total branch nelitum along voting rights kedoji lake East West Karbi Anglong pangrumpet pen 184 KSA branch do. Lapen kejok longji ke president lapen secretary. Jongsi president abang avedet pen pini alang kesung dokok pulo tangte vice president aphansi, aphan sitame alangli authorized letter pachevan pen alanglitum vote jok longpo. Lapen 184 into 2, president secretary pulo tangte nelitum along 368 a-voters dopo branch along pen. Lapen regional committee nelitum phli do, Bokajan regional, Diphu regional, Howraghat regional lapen Hamren regional committee do. Lapen haladak regional along pen president secretary atumsi vote jok longpo, pen 4 into 2, four regional pen banghini pulo tangte itum eight votes longpo, dopo. Lapen itum voting right la-an dopo. Lapen central committee total a-strength mate committee ke itum along 31 members do, including president, secretary, pen executive member 31 members do, la 31 members ta voting rights dopo. Lapen la total kadokave branch a-committee, regional committee, central committee pen total a-voters nelitum along 407 votes dopo. 407 votes si, voters si vote kejok longji a-right dopo. Lapen nelitum along nomination kelongtang president a-post along mate maiphu along ke Thangsing Timung lapen Mirjeng Kro. Alangtum banghini si president mate Karbi Lo Charli Asong maiphu anghoi aphan alangtum election pen chedanpo. Pen candidate for the post of General Secretary mate kongchunbang anghoi along bang athom nelitum along nomination nangfile pen scrutiny kepass tang dolo. Alangli number 1 mate 1 number abang ke Budho Terang. Lapen number 2 Barnabas Killing. Lapen number 3 George Timung. Ya korte neman ta choro parlo apor pi apot. Nelitum la committee pen candidate kangvai ke lapu henlo. Alangtum nomination nangjok dun atum aphan anta nelitum pa-fail phedetlo, athema constitution abang ke nelitum amendment lo. Amendment lo seta effect abang ke pining pen amat kali. La moning pen election pen, mo aphi kedo election pensi effect po apotsi, hala pen abang ke nelitum constitution strictly mane follow po, ot po, lasi laso aphrang ke nelitum ningkan phli kechok lo tangte, experience chok lo tangte alangtum aphan candidate asonsi nelitum ingvai pon-etlo, nomination along pa-fail pon phedetlo. Lasi non ako ke president anghoi along banghini do, lapen secretary along bang kethom do. Vosik niphai 27 arni Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM atum ahin pen chepaterpi ponsi Diphu pen nangbarsi Bokajan rongsopi an bike rally mate bike kapachejeng ajamek dengpon. Bangso bike rally kapachejeng pon along BJYM ameiphu Jiten Bey, Sarsing Tisso chunbang, Rukasan Engleng lapen ari sangho atum chetongdunsi bang 100 sose atum chetongdunsi mesen pen bike rally pachunpon. Bike rally asai abang dengpon edi. Pini nelitum Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District East ahin pen paterpi ponsi bike rally nelitum ha Diphu District Office pen vangsi pini dak Bokajan LA an nangpale-iklo. Bokajan LA, ladak Bokajan amondol office athengno si nelitum non dolo. Lasi lalo nelitum bike rally abang ke hadak Central Committee a-directive ateng pen, lapen la state a-committee a-directive ateng pensi nelitum bike rally abang dolo. Nanglitum nangchini thaipo labangso achiklo angbong Bharatiya Janata Party kejapon ason ason asai nelitum aphan nangpadeng toi do. Laso ajaimek alongsi nelitum la bike rally sitame dolo. Maha Jana Samparka Abhiyan pusi party ahin pen ke-irlo. Laso Maha Jana Samparka Abhiyan arlosi penang an a-program abang paklem toi do. Laso arlo lo la bike rally sitame. Lasi lalo Maha Jana Samparka Abhiyan asai kepaklem ke labang ke kadokave ta chini 9 years lo. Modi sorkar keja pen ke complete ke 9 years an complete tanglo. Lasi 9 years ke complete pen mane rat atum aphan varsai keme kepi lahai aputhak nelitum aphan ko-an ma kepitang lahai pachetai aphansi nelitum aphan ta directive nangpilo. Lasi lalo as a young karyakarta, Yuva Morcha pute dak ove kimi atum saidelo. Lasi Yuva Morcha ahin pen sitame la sorkar ahin pen kepitang scheme samokha rat atum penang longlo. Lasi halatum kachinine atum dolang je longdedet, chetenededet lapuson ta do titi. Lasi aphrang asorkar pen jongsi pangbar damlote thihek a-term pen ke 9 years angbong pen penang an asai rat aphan klempi pon theklo, Modi kejapon asorkar abang. Lasi nelitum BJYM sitame lasi message kepi kangtunglo, je Bharatiya Janata Party asorkar puthot vangthu nanghelang. Moning parliamentary election 2024 sengkan abang ke parliamentary election dopo. Lasi nelitum abang ke ajali punon ta kachingthur mate development asai abang ilitum along ke alongri abang ke kenangsot lang. Athema ilitum alongri aphrang phrang ke paphinai pulo. Ta non la ningkan ko-an angbong la ilitum council along kejapon akhai Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli kejapon pen penang an kachingthur amo abang ilitum thekpon longlo. Lasi labangso asorkar puthot nanghelang, pu akemang pensi nelitum abang la message abang ponbom. Lapuson ajaimek arlo si nelitum la bike rally sitame enponlo. Vosik niphai 27 arni Sarupathar MAC constituency keparlo Sangti Hidi mate Balipathar Higher Secondary School open stage along adap porphai 10 ra achitim apor malom Bharat adangpi along BJP rat chari asong atum alongri tin along Jana Sampark katalon chiklo ejon talon bom vangbomsi pini Mera Booth Sabse Majboot ajaimek dengpo. Bangso along aluhi sarpi aman apeng pen MAC Kadom Terangpi, Silarson Rongpi, VDC Chairman, Sarupathar Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi, chunbang Honaram Singnar, Mohila Morcha Bina Rongpharpi pen danglok pinang an song klem bangphu bangphi atum chetongdunsi mesen pen mei pachutpon. Kedamtang May 30 pen non June 30 an labang ke continue chiklo ejon party BJP ahin pen state lapen national lapen dak district pen nangpingkhat si nelitum kadokave mondol ta laso ateng si nelitum 30 May pen non 30 June an laso program pajunji aphan abangsi pini 27 arni ta halaso routine ateng a program si kedengpon. Sabse Majboot lason a program si kedenglo. An abang ke visual program he, Prime Minister a program pini abang ke. Ke nelitum door to door, door to door a program si penap pen abang ke lake 20 tarik pen ha 30 an la door to door program abang ke lake 30 an mane nelitum kepajuji aphansi bor-ipo. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Langhin constituency, Langhin Sport Auditorium Hall along, Langhin BJP Mondol atum pen paterpi ponsi, HSLC, HS, voreng anghoi pen chenglok kachepalongdun, kachepa-ondun atum aphan karcho amei kepadopon abirta, Langhin pen nelitum apherangke Sarpinpo Kro pen birta nangpale. Vosik niphai 27 arni porphai 11 apor pen mei pangcheng ponsi, Langhin BJP Mondol meiphu Sunil Kumar Boro pen kacharipon amei along, aluhi aman pen nangkachetongdun, Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari, Langhin VDC Chairman Birsing Timung, lapen penang an BJP along klem bangphu bangphi atum lapente penang an satlang ke-undun atum chetongdun. Lapente pini phulam gamusa lapen certificate sitame kadokave bang 180 ra bang 60 abangphu abangphi atum aphan pi pajir pon longlo. Lapen komat masi kelongle lang atum sitame penap BJP Mondol asai hem along nangchihumri non pusi EM pen pherangke atum athengno pachini pon. চাকৰি পোৱাৰ যিসকল কেণ্ডিডেট আছিল, তেওঁলোককো আমি এই সুযোগতে তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ কৰি আনি আজি এই অনুষ্ঠানতে তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে এই অনুষ্ঠানত তেওঁলোকে আহি অংশগ্ৰহণ কৰি আমাৰ কাৰ্যসূচী সফলভাৱে ৰূপায়ণ কৰাত আমি খুব উৎসাহিত হৈছোঁ। আৰু পৰৱৰ্তী দিনবিলাকতো আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লাংহিন মণ্ডল কমিটিয়ে পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত যিখিনি এটা পৰিৱেশ সৃষ্টি হ'ব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি কিছু এটা চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। এইখিনি সময়ত সকলো পাৰ্টিকে তেওঁলোকৰ যাতে আহি থকা দিনবিলাক উজ্জ্বল হয়, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। গতিকে সকলোকে আকৌ এবাৰ অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি আমি এই অনুষ্ঠানটো আজি ইমানতে সামৰিছোঁ। 83 জন আছে। চব মিলাই হাই ছেকেণ্ডেৰী পৰীক্ষা আৰু উচ্চতৰ মাধ্যমিক পৰীক্ষা, চূড়ান্ত পৰীক্ষাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল প্ৰথম ডিভিজন, দ্বিতীয়, তৃতীয় ডিভিজন, এই সকলোখিনি মিলাই দুয়োটা শাখাত প্ৰায় মানে 883 জন আছিলে। লাংহিন সমষ্টিত আৰু সকলোকে আমি সম্বৰ্ধনা জনাইছোঁ। আৰু যিসকলে আহিব পৰা নাই, তেওঁলোকৰ মা দেউতাক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ অবিহনে সেই মা দেউতাকো আমি তেওঁলোকক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Nilip MAC constituency keparlo Inglong Sarihuti ahavar Long Ingti arong along kedo Ram Lekthe LP School along lo thanbang banghini vet. Bonta kacharli a-osomar bang 75 sose do. Lasi banghini vet athanbang ke ong-e. Bangso ajok prapjin pen inutbak lo thanbang Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nangtoi serak tha pusi SMC ameiphu, headmaster lapen osomar asarpi asarbura atum pen choningri pon. Bangso ahavar along LP School angbong pen osomar aphai ke-ong pulote Ram Lekthe LP School along ta elonglo. Athe ladak kadokave pangrumpet pen osomar aphai ke bang 78 sose do. Bonta thanbang ke banghini vet. School ahem seta osomar pinnang an dokok amat kangni anghoi ta chetangte. School boundary wall ta avelang. Lasi prapjin pen inut thanbang nangtoi asonte mesenpo pusi headmaster Amar Talukdar, assistant Rocky Tokbi lapen SMC ameiphu Jameson Lekthe atum, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan choningri padopon. তো এতিয়া বৰ্তমান মানে আমাৰ কি হৈ গ'ল, আপোনালোকে আহি নিজে নিশ্চয় দেখি পাইছে, মাষ্টৰো কম আছে। তো সেইটো কাৰণে মানে আমাৰ মানে অলপ পঢ়োৱাত অলপ কেতিয়াবা দিগদাৰ হয় আৰু। এতিয়া আমি দুজন শিক্ষক আৰু মই হেডমাষ্টৰ, এজন সহকাৰী শিক্ষক আছে। কিন্তু কি হয়, আপোনালোকে গম পোৱা নিচিনা কেতিয়াবা ট্ৰেইনিং থাকে, কেতিয়াবা বেমাৰ আজাৰ থাকে। তো সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে কেতিয়াবা মানে ক্লাছটো ৰেগুলাৰাইজ কৰাত অলপ কেতিয়াবা প্ৰব্লেম হৈ যায়। তো মানে আমি অলৰেডি মানে এপ্লাই কৰিছোঁ বাৰু অফিচ ফালৰ পৰা, মানে BMC লেভেলত, হেৰি লেভেলত। তেওঁলোকে কৈছে এইটো মানে ছিষ্টেম আছে, লাহেকৈ হ'ব, মানে সিহঁতে ৰেকৰ্ডটো পঠোৱা বুলি কৈছে। কিন্তু মানে আমি এতিয়া মানে অহালৈকে আমাৰ বহুত দিগদাৰ হৈ আছে মানে। তো উপায় নাই, মানে এনেকুৱা হৈ গ'ল। আৰু বৰ্তমানতো আমাৰ হৈ গ'ল ক্লাছৰুম নাই আৰু উপযুক্ত ফাৰ্ণিচাৰ নাই পোৱালিবিলাকৰ। যেনে তেনে মিলাই পেলাই আমি মানে ৰাখিছোঁ আৰু। তো যদি মানে ৰিম'ট এৰিয়া হয়, এতিয়া মানে কি হৈ গ'ল, ৰিম'ট এৰিয়াত মানুহবিলাকে গুৰুত্ব নিদিয়ে। এতিয়া লাহে লাহে গাৰ্জেনবিলাকো বুজা হৈছে পঢ়াৰ ভেলুটো কি, নপঢ়িলে যে আজিকালি একো নাই। তো সেইটো কাৰণে এতিয়া বৰ্তমান ষ্টাৰ্টিঙত মোৰ আগতে পোৱালি আছিলে 9টা 10টা, এতিয়া লাহে লাহে গাঁৱৰ মানুহেও বুজি পাইছে, পোৱালিৰ সংখ্যাও বাঢ়িছে। গতিকে পোৱালিৰ সংখ্যা বঢ়াই পেলাই যদি মই ভালকৈ শিক্ষাটো দিব নোৱাৰোঁ, তেতিয়া এইটো মানে তেওঁলোকৰো লছ হ'ব, মোৰো মানে লছ হ'ব নিচিনা। তো মানে এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট আৰু মানে যদি মানে আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাই হওক বা ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰাই হওক, যদি আমাৰ মানে এতিয়া যোনটো আমাৰ 30:1 ৰেচিঅ' ফ'ল' কৰে, টিচাৰৰ is two মানে ষ্টুডেণ্টৰ ৰেচিঅ'টো, তো আমাৰ সেইটো হিচাপতো আমি যদি আমাৰ 75 ক্লাছ আছে, সেইটো হিচাপতো আমি মানে আৰু এজন শিক্ষক পাব লাগে নিয়ম মতে। যদি এজন শিক্ষক হয়, তেতিয়া আমাৰ মানে অলপ পঢ়াত আৰু সুবিধা হয়। এতিয়া ক্লাছ ৱাইজ শিক্ষক পালেতো বেছি ভাল, তো সেইটোতো আমি মানে ক'ব নোৱাৰোঁ। তো মানে এটলিষ্ট আৰু এজন বাঢ়িলেও মানে আমাৰ অলপ সুবিধা হয়, কাৰণ আজিকালি LP স্কুলত ক্লাছৰ সংখ্যা হৈ গ'ল আঠটা। বিগিনাৰ্ছ আছে, LKG আছে, UKG আছে, তাৰপিছত ক্লাছ 1, 2ৰ পৰা 5লৈকে আছে। তো আঠটা ক্লাছ নৰ্মেলি দুজন মাষ্টৰে কৰাটো অলপ মানে নোৱাৰে নিচিনা আৰু। পাৰিলেও মানে এনে মোটামুটি চলি আছে নিচিনা হৈছে মানে। আমি যিমানটো দিব লাগে আমি সিমানটো দিব পৰা নাই মানে। তো সেইটো কাৰণে কেতিয়াবা নিজৰো ভাবি বেয়া লাগে আৰু। তো মানে সেইটো উপযুক্ত যদি মানে আমি শিক্ষক পাওঁ, তেতিয়া আমি মানে সেইটো হিচাপত মানে আমি শিক্ষাটো দিব পাৰিম আৰু। Lasi neli ahin as a president ahin pen kachingki abang lo, classroom lapen la master abangke prapjin pen sorkar atum lapen la department atum klem pon asonte pusi chingki lo. Si dak bangso school ke Langparai pen ado Hema Langso pen latum ke kevang name kedam kevang sek sakpik lang kethilo te latum vang le lapen Nihangpe pen kevang do, even Langtuk Ronghang pen be dak isi non mar kevang lo, dak master atum master kethan kechipduk kemesen le pusi. Sini lamsi lamsi itu. Teacher pabat nangji, lapen la classroom abang non mar pabat nangji. Teacher quarter ke ave ke di? Teacher quarter ave. Te latum ke hem pensi vang vang ma, koson lo? Dak alangtum ahem ke Sarajan lapen Bokajan motom dak Chokela alongsi latum hem bhara kedo pensi dak ke abang vang. Kaita dover ke di? School dover sir. Lapen labangso school kethan mesen ajoine si nelitum a-osomar atum aphanta labangso lo kecharli ahem along nangchetoidun rintilo puta osomar asarpi lapen asarbura atum ahin pen lo thanbang lapen SMC atum aphan kachoro alamthe pajirponthu. Labangso school kekim kerang kecheng ke kedamtang 2004 aningkan si kimponlo. School code number 18190608412 henlo. Cluster ke Balijan, block ke Nilip block henlo. Lasi kadokave osomar ta hini an abangke, asap sap amar along muchotchot si chetheklong. Choro parpilo kethan atum ta, sir atum ta, banghini sir atum ta, kevang henopik, tovar henopik angbong sitame mesen pen la alangtum ta vang biar chepaduk-o pen apotsi alangtum la sir atum banghini aphan ta choro parpiklo. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.